Oh, agiti bakaralik kita anak versus magulang. Oh, dunggan YouTube ta. No, andalang may kataman ti cellphone na iPhone. Dagiti anak da. Abaw, aglalayas agiti anak da. Basta mo nga galgal at agita na abaw. Nasaat pa iti kastang ugali ti anak. Madiday ta nga ramig. Dagiti kabataan tata. Tapos amo pa yung mabawang isudan. Ikaw nagtibalbalay dan. Daduma, mas matapang da kayo. Nagita naganak dan. Kayo lang nabiin tapos agsumba-sumbat kayo pay. Oh, real talk lang dita. Mas mabuting pa yun. Tinaganakan. Kandang iti anak da. Inyangatama pas pasama tong apaw. Kanang iti kabataan tatan. Ngum tiwatang pansin ko tatan. Isuda pa yun. Iti awan pakidan. Kanang ita naganakdan. Kabataan na talaga. Aduti kabataan, tamuda dukkan tati naganada, tamuda pigpidutong dalang di talsada. Piling mayaman, grabe no, gastos. Di dalang pampanunutin di dirigrig at tinagandak-da. Awan pakpakeda, kanagita nagandak-da. Basta magatanda ng jigayat da. Ato, pasudnod da pay, nuan da may kan di kwarta. Agita naganak yaw na banbanlog da. Nga kakobra ti taltalon, gumunad to'y ti pakobrahan da. Kakasi dapinan babad dati init ang hijay kumati panunutong da. Nagiti kabataan nga kasta. Nutad duma parang nga marapay. Di tao nagtibalay da. Di da pa yung nakuluto. Nalang arudan dyan cellphone latan. Mangan to bakke mapurgon. Balbali kayo man. Di pa amo nga po ang akapanganan nyo. Kasanong tuti pagpababiyag yun. Ako sadot ngan anak talaga. Nutad duma alipin da. Dagiti naganak. Tanagiti anak da. Baliktad mo tilubungan. Diyos ko palang nawon. Real talk lang Gaputi pinagayat da. Tanagiti anak da. Sudan tigbali nga alipinan. Dagiti naganakang piman. Sungaduwak daktal ti ulo da. Dagitaan anak yaw. Gaputi subra nga pinagaya yaw. Tanagita anak yaw. Malilipatan yaw nga naganak. Nga disiplinaan. Tagitan anak yaw napaw. Mabutong ka ba? Nagtanggi? Kanagitanak yaw? Kaya nga katangon? Magkaagtampuking ka? Unulayasan na ka? Okay lang baking ka? Oray parming nga utang mo. Basta, may kamdita anak mo. Ket mo ba day jekas dyan? Babaunan na kapay? Nga na ka naghugas? Sa panganan na? Ngay klase kayo nga naganak. Nudad duma. Tapay ti kasta, ti pampamayan nyo. Nagitan anak yaw. So nga dapat na kayo nga naganak. Ingat kayo. Iti pinagpadakkel. Kanagita anak yaw. Kaputi sobra ti pinagaya yaw. Dijay kayong nagkamkamali. So nga dapat kailangan na kasuruan tayo. Dagiti anak. Nga balinda nga nagagat. Tumakong kento da. Minya ti adda. O, diba? Goodbye, Philippines.